Sáf bazaror burgor céppe zer fógguwa biya goijjíl añárar lobbor kulot Zafori, thík na? Ín Allah bóli zel hára foijjé né náki no fore? Kúci mone mone kiyá no zeto? Kiristanor maiyafuar baf ibá loi maa loi ere hoódde bóle, thík asé, tuáñre zerfua diyum, kintu añárar góror maze onottún 1 bosór foijjonto bonnúa sora foribó. Ho bosór hoón sai? No mate, 1 bosór. Musolmanor jamaat ól, Cék Undulusi rahmatullahi alaihir matár maze boro fori asé. Cék Undulusi rahmatullahi alaihir gaar maze foindilla jubba yó asé. Cék Undulusi rahmatullahi alaihi hoódde bóle, thík asé, onor zerfuare faibolla bóli, añí onor maze 1 bosórottún bare bec foijjonto bonnúa sora foillé yó añí razi óilam, thík asé, aziyattún óite onor bonnúa soraiyum. Nozor ki óigiyoi? Nozor ki óigiyoi? Nozor hóraf ónor dara buzurgo ki soroinna boni giyé hoón sai? Cúor soroinna boni giyé goi, bonnúa soroinna boni giyé goi. Musolmanor jamaat ól, e hóbor bóle Hozrote Cék Cibili rahmatullahi alaihi failó. Cék Cibili rahmatullahi alaihi hoódde, añár eto boro buzurgo, añár eto boro ustad kenendilla halotot óibo bóli hoiyóre, tuwai tuwaiyóre bóle ekkán bamor maze zai saádde bonnúa hodún muúntu loi tiyai táikke. Matár maze fori asé, gaar maze jubba yó asé. Cék Cibili rahmatullahi alaihi fusár gorédde, ó ustad, onor halot kendilla óilo? Hóde folanar zerfua, Kiristanor zerfua biya goríbolla bóli 1 bosór foijjonto añí bonnúa soraibólla razi óiyi de, añí aziyattún óite bonnúa soraidde. En hoiyé Cék Cibili rahmatullahi alaihi fusár gorédde, ó Cék Undulusi rahmatullahi alaihi, onottún 1 lokko foijjonto hádis muhosto óito din, ehón muhosto óiye né? En hoibar cáte cáte hoódde, añáttun uggwá dó hádis muhosto nái, cómosto hádis bekkún fora giyé goi. گر بصورت آدمی انسان بودی، احمد و ابوجهل هم یکسان بودی. گر بصورت آدمی انسان بودی، احمد و ابوجهل هم یکسان بودی. Cúde cúndoror dara zodi ham óito, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ar Abu Jahel ek cóman ói zaito. Tóile cúndoror cáte cáte izzot wala yó ówa foribó, dami yó ówa foribó, mukarrom ówa foribó, sommanito ówa foribó. Allah añáráre sommani banaiyé né náki no bana? Allah pak Porwardigar alome formar, "ولقد كرمنا بني آدم." Allah formar de, añí boni Adomore mukarrom banaiyí, cúndor banaiyí, beci izzot wala banaiyí, beci sommani banaiyí. Hone hoiyé de bái? No mate, hone hoiyé de? Allah বানাই মোকাররম, নাম দিয়ে বনি আদম। Mukarrom hone banaiyé? Allah. Izzot wala hone banaiyé? Allah বানাই মোকাররম, নাম দিয়ে বনি আদম। নাফরমানি কেনে গরির, ন লাগের কা শরম। আল্লাহ বানাই মোকাররম, নাম দিয়ে বনি আদম। আল্লাহ বানাই মোকাররম, নাম দিয়ে বনি আদম। Naformani goribar cómot maze sinta gora no foribo né, cúndor banaiyé de to Allah. Abar hát théng diyé de ín hone diyé de? Allah diyé de, ín loi Allar naformani goitté corom gora no foribo. Allar hañse cúkuriya házaro házar, ze Allaye ani dilo mojlisor dorbar. Mojlisot aiccó de náki Allah ainné de? No mate, añára missá bái giri duan bañdiyóre ainné de náki Allah íba aiccé de? Íba aille, íbare Allah ainné de. Ar noóile aái faribár kudurot asé? Duanor maze hom 500 tiya laf gorí faitté kuniya. Aái giyé de ki Allah? No mate wa? Allah ainné de. Allah kobul goijjé to, aijja ek foijjé tolla. Allar hañsé cúkuriya házaro házar. Ze Allaye aní dilo mojlisor dorbar. Allah pakor zikir goijjum ó musolman har har dom. Allah banai mukarrom, nam diye boni Adom. Allah banai mukarrom, nam diye boni Adom. Naformani kene gorir, no lager ka corom. Allah banai mukarrom, nam diye boni Adom. Allah banai mukarrom, nam diye boni Adom. Nizor somman nize basai rakí faribán to incállah? Faribán incállah? Etolla nizor somman nize basai rakíban. Allah pak Porwardegar alome point dehái dir. Keéngorí somman basai rakíban? Tuáñttún zodi duniyait sommani bointo mone sai, ahérator maze zodi jonnot faito mone sai, Allah pak Porwardegar alome nobire hoito hoódde, keén hoito hoór? Nobire nizor ummot ókkolore hoito hoódde, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Allar nobire hoito hoódde, ó nobi, tuáñr mumin bonda ókkol, ummot ókkolore hoi diba de, hondilla hoi faroni? Mumin ókkolore hoi diba de, يغضوا من أبصارهم. Allah formadde, tarar sogore, tarar nozorore ekkán nise gorito hoiba. Allah pak Porwardegar alome formadde, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Nizor nizor nozorore, nizor nizor sogore ekkán mikká goitto hoiba, niso rakíto hoiba, yani beporda maiyafuaindor mikká no saito hoiba, oclil hamor mikká, gan bazanar mikká, filimor mikká nozor no diballa hoiba. Hone hoiye de? Allaye nobire hoito hoódde, قل للمؤمنين, mumin ókkolore hoi diba de, يغضوا من أبصارهم, tara zate nizor sogore, nizor nozorore mikká gore, ويحفظوا فروجهم, ar nizor nizor corom zagare ekká hefazot raké. Musolmanor jamaat ól, añárar somazor maze nozoror hefazot manúic ókkole gore de né náki no gore de, hoón sai? Nozoror hefazot gore né? Rasta bái tomtom zargói de somot maze maiyafuain ókkol burha gat di boiccé de somot duanor siçottú tái ekzone arekzonore hoódde, "Ó bái, rasta bái zargói de maiyafuain ín hoóde pick up thík asé, ga thík asé," buli hoiyóre. Maiyafua mazottún boiccé de íba thík asé buli hoiyóre. Engorí nozor háraf gorí saádde, Allah formadde nozorore mikká goríba. Musolmanor jamaat ól, nozoror zodi añára mikká no gorí dóile, nozorore betailla bebohár gorí dóile, nizor sogore zodi betailla bebohár gorí dóile, Allah pak Porwardegare alom duniyar maze beca beci gótna ókkol gótaiyóre dahái. Allah buzáito saádde, ó banda ól, tuáñrattún zodi añár hañsé jonnot faito mone saádde óile, duniyar maze sommani bointo mone saádde óile, tuáñra keéngoríba? Nozorore mikká goríba, nozorore niso gorí raikba. Allah formadde, ذلك أزكى لهم, yián óilde taralla beci bála. Yián taralla beci ki bóle? Bála. Musolmanor jamaat ól, fitibir maze zeto mamela ókkol uçé bekkín nozoror maiddome uçé de, thík né? Zeto mamela ókkol endilla zenar mamela, Endilla ekzon arekzonor loi hoziya baze, ekzon arekzonoré kún goré de nozoror maiddome nozor hóraf zodi ói zai, Allah pak forwardegar alome formadde beca beci fitna fosad ókkol ói zai. E hotálla bóli nozororé mikká raiba, nozororé cúndor goríyore mikká gorí bebohár goríba. Allah pak forwardegar alom nozororé mikká goijjó de óile duniyait cómmani banaibó, akératot cómmani banaibó. Musolmanor jamaat, nozororé mikká no goré de tolla goijjíl de cómot maze hondilla cómmani accíl. Nozororé onor hóraf nozore saiyé de tolla, nozororé mikká no goré de cómot maze hondilla Allah ocómmani banai de, onorare ekkán gótna boyan gorí. Ye óite bout bosór age duwa muháddis, uggwar nam óilde Cék Undulusi rahmatullahi alai. Cék ki hoilam de? Undulusi rahmatullahi alai. Ó Lambaciyar báiyain, ó Lambaciyar murubbi ókkol, juwan báiyain ókkol, gom gorí fúni raiba. Nozor zodi hóraf óiye de óile, Allah pak forwardegar alome nizor nemotoré hári loi fele de endilla ekkán proman lon. Cék Undulusi rahmatullahi alai bout boro buzurg. Allar hañsé za dua goré ta kobul ói zai. Cék Undulusi rahmatullahi alai lokkó lokkó hádisore bóle muhosto goijjíl. Fura Kuran Córiforé muhosto goijjíl de, eto boro uggwá buzurg bóle. Ek din na bóle nizor cágirit ókkol loiyóre bóle bar mikká sofor zar. Cágirit ókkol loiyóre hoçé zar? Soforor maze zadde cómot maze Cék Undulusi rahmatullahi alai. Ó Lambaciyar imandar báiyain, añára ze iman loiyóre imandar kuwalai, añára ze mumin kuwalai, añára ze Islam dormo maniyóre musolman kuwalai, añárare Allah pak forwardegar alom rahám goijjé de tolla, Allah añárare nemot diyé de tolla, Allar rahmotor maiddome añára imandar ói faijjí de, musolman ói faijjí de. Añárare Allah rahám no goitto bóli musolman ói faittám na. Musolmanor jamaat, nozororé ekká uor mikká goríle hondilla guná ari sóna. Cék Undulusi rahmatullahi alai cágirit ókkol loiyóre bóle rasta bái añçi zadde cómot maze musolmanor jamaat ól, hotát goríyore bóle ekkán zagar maze Allah pak forwardegar alomor kessú banda ókkole, kiristan ókkole girija ekkánor maze bóle dhákottún zadde cómot maze dekédde tará Indur girijar maze, kiristanor girijar maze murti ókkol muúntun loi loiyóre bóle endilla tará fuza fuzi gorédde deilú. Etukkúnor maze Cék Undulusi rahmatullahi alai mone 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 gorílo de, "Ó Malik, añárar akol thík asé de tolla, añárar akol demak thík asé de tolla, añára murti fuza no gorí, añára but fuza no gorí, añárar akol thík asé de tolla, añára tui ek Allar fuza fuzi gorí." Hone mone mone goijjé de? Matiba hoiyon hone? Cék Undulusi rahmatullahi alai mone mone goilló de, "Ó Allah, añárar akol thík asé de tolla, añára tui ek Allar fuza gorí de, itarar akol hóraf ói giyé de tolla, itara but fuza gorédde, nize banai nize fuza gorédde Allah, tarar akol hóraf óiye de tolla." Asóle ki añára imandar ói faijjí de nizor akolor maiddome, náki Allah rahám goijjé de? Mato na. Añára ki nize nize mumin ói faijjí de náki Allah rahám goijjé de? Allah rahám goijjé de. Cék Undulusi rahmatullahi alai bála báippe náki hóraf báippe hon sai? Nize nize akolor maiddome zodi mumin ói faitto bóli, nizor nizor akolor maiddome zodi nize nize musolman ói faitto bóli, musolmanor jamaat ól, Israilor raza Binyamin Netanyahu ek nomboror musolman no óito né. Thík na? Ite beci salak no na ehón? Onor Donald Trump ziba asé, iba beci salak no né? Iba boro raza de hísabe iba ek nomboror musolman no óito né? Buzá giyé de tóile aññí ar de one mumin ói faijjí de. Allah pak forwardegar alome aññí ar de onore rahám goijjé de tolla mumin ói faijjí de. Allah añí edde onoré rahám goijjé de tollá musolman faijjí de. Azan dibar cáte cáte onor mosjidot aiyóre nomaz fori de. Azan dile mottor mosjidot aái zargói de kiyólla? Allah rahám goijjé de. Hone rahám goijjé de? Allah rahám goijjé de. Allar rahámot zar uore cámil hál ói, te kessú endilla Allar imandar bonda ói fare de. Ar noóile Allar rahámot sára honókiye imandar ói faribó na? Akolor maiddome imandar óito faitto buli bout bout celebrity ókkol asé de, ítara ói faitto na náki no faitto? No mato, ói faitto na náki no faitto? Ehón azan dile añáráre ettór boro neemot diyé de Allah iman. Imanor neemot iyanore ehón kodor gorír náki bekodori gorír? No mate, azanor awaz no zadde honó musolman eçé kempot asé né? No mate ká, asé né? Asé né? Arkanor maze táka obostár maze, fozoror maze onor mosóit furai zaitó, Cáf Bazarot azan dito de beinna fozoror maze fúna zaito né náki no zaito? No mate, añára Cátkinna farar maze beiyót de fán. Añár mamu tará hoi no faribá ni, onorá to cíl halire kuri fúnibar né, murar kule. Añára Cáf Bazaror morkosor maze azan dito de muazzin íba asé niya? No mate, asé né? Nai. Cáf Bazaror morkosot azan dito de uggúa. Azan hoilé morot foribo de malla. Azan no hoilé morot no forot de. Hé? أشهد أن لا إله إلا الله. Ella dito na? Hé? Allahu Akbar. حي على الصلاة. Ó Allah, beinna fozorot azan dile gúmot táito mone no hoó de endilla cúndor azan. حي على الصلاة. Ebbe górot de fán laito. Mosjidor maze nomaz foitto maincóre zaito hoó na, óito otometik zaito. Yá nomaz foitto uçé na? No mate ká? Añár bái Molana Anuar Husen sáhebe hoiyé fán, añára zettór maze eçé bacá ekkán ekkán faiyí, edduror maze ki forai felaiyí? Allar neemot ín forai felaiyí. Etolla añárattún ehón agor búl ín bekkín bad diyóre otometik hoçé zagói foribó. Nizor asól ziyán accíl, ze iman adde zan basaibálla aiccí, yíanor fikirot zagói foribó, thík na? Añára ki nizor akolor maiddome imandar ói faijjí de, náki Allah rahám goijjé de? Cék Undulusi rahmatulláhi alai sinta gorír de, Malik, tui rahám goijjé de tollá añára endilla akolor maiddome imandar ói faijjí de en mone gorílo. Asolor maze ítarar akol hóraf óiye de tollá ítara but fúza gorédde, tara murti fúza gorédde. En hoiyé de yían nan bóle Allattún bála no lage, Allah forikkat félai diyé. Nozor hondilla saiyón. Musolmanor jamaat ól, buzáibálla saidde nozor emmikká gorá foribó de yían. Cék Undulusi rahmatulláhi alai cágirit ókkol loiyóre cámner mikká zadde cómot maze hotát goríyóre bóle uggúa kiristhánor maiyafua muúntun foijjé, sailé suk firaitó mon no hoó de endilla cúndor. Allah ki buzáito saádde? Akolor maiddome, ó Undulusi, tui akolor maiddome imandar óiyos hoódde na, tor akol ehón fél ór náki fas goró saiyó. Subhánallah hoón na. Keén goríyóre Allah forikkat félaiye soón. Cék Undulusi rahmatulláhi alai boro buzurg náki cóño buzurg hoón sai? Bout boro buzurg, lak lak, lokkó lokkó, házar házar murid ókkol asé de buzurg, ettór buzurg. Rasta bái zadde cómot maze hotát gorí bóle cúndor mikká uggúa onor thol fikar kiristhánor maiyafua muúntun forilo. Cék Undulusi rahmatulláhi alai etukkúnor maze onor cágirit ókkolore hoódde, murid ókkolore hoódde, ó báiyain, aññí hoóde maiyafua íballa acék óilam, maiyafua íbar fise fise zaiyum boi. Tuáñra zikká zaiba zogói, añáttun maiyafua íballoi moza hásil gorá foribó. Hoto boro buzurg óiye ki hoósso? En hoiyóre bóle Cék Undulusi rahmatulláhi alai cáte cáte fise fise za cúru gorílo. Kiristhánor maiyafua bóle zar góror maze góillo goi, ítarar maze góliyóre ma bafore hoódde bóle, ó folana, Añáttun onor zerfuare beci cúndor lager, onor zerfuare añí ekká bebohar goittó sair, biya goittó sair. Onor zerfua añáre ekká biya diba né, onorar hañsé prostab dilam. Nozor hóraf óile hondilla soó na? Yá nozor thík asé né náki hóraf ói giyói? Namate thík asé né hóraf ói giyói? Musolmanor jamaat ól, Kiristane musolmanore endilla zerfuain dibo né náki no dibo de hoó sai? Dibo né? Dibo? No dibo honódin. Honódin endilla añárar musolman ókkole onor ki hoó de, sak murung dóri dóri biya gorí felaitó né. Kúci mone honikka dito na. Sáf bazaror borgua céppar zerfua uggúa biya goijjíl añárar lobbor kulot zafori. Thík na? Ínolla bóli zel hára foijjé né náki no foré? Kúci mone honikka no dito. Kiristanor maiyafuar baf ibá loi maa loi ore hoódde bóli, thík asé, tuáñre zerfua diyum, kintu añáro góror maze onottún 1 bosór foijjonto bonnúa sora foribó. Ho bosór hoón sai? Namate 1 bosór. Musolmanor jamaat ól, Cék Undulusi rahmatullahi alaihir matár maze boro fori asé. Cék Undulusi rahmatullahi alaihir gaar maze fuaindilla jubba yó asé. Cék Undulusi rahmatullahi alaihi hoódde bóle, thík asé, onor zerfuare faibolla bóli añí onor maze 1 bosórottún bare bec foijjonto bonnúa sora foillé yó añí razi óilam, thík asé, aziyattún óite onor bonnúa soraiyum. Nozor ki ói giyói? Nozor ki ói giyói? Nozor hóraf ónor duara buzurg ki sorainna boni giyói hoón sai? Cúor sorainna boni giyói goi, bonnúa sorainna boni giyói goi. Musolmanor jamaat ól, e hóbor bóle Hozrote Cék Cibili rahmatullahi alaihi failó. Cék Cibili rahmatullahi alaihi hoódde, añár eto boro buzurg, añár eto boro ustad kenendilla halotot óibo bóli hoiyóre, tuwai tuwaiyóre bóle ekkán bamor maze zai saádde bonnúa hodún muúntu loi tiyai táikke. Matár maze fori yó asé, gaar maze jubba yó asé. Cék Cibili rahmatullahi alaihi fusár gorédde, ó ustad, onor halot kendilla óilo? Hóde folanar zerfua, Kiristanor zerfua biya goríbolla bóli 1 bosór foijjonto añí bonnúa soraibólla razi óiyi de, añí aziyattún óite bonnúa soraidde. En hoiyadde Cék Cibili rahmatullahi alaihi fusár gorédde, ó Cék Undulusi rahmatullahi alaihi, onottún 1 lokko foijjonto hádis muhosto óito din, ehón muhosto óiye né? En hoibar cáte cáte hoódde, añáttun uggúa dó hádis muhosto nái, somosto hádis bekkún fora giyé goi. Onottún Kuran Córif muhosto asé né? Hóde Kuran ó bekkín fora giyé goi. Musolmanor jamaat ól, tukkún or maze Cék Cibili rahmatullahi alaihi hoódde, onor nozor hóraf óiye de tollai Allah eto boro onore emtehan gorédde. En hoiyóre cúndor gorí buz diya asé adde. Etukkún or maze Cék Undulusi rahmatullahi alaihi Allar hañsé touba goríyore, Allar hañsé maf saiyóre abar notun fotor maze firi ailó. Eto boro emtehanot félai de ki Allah hoi faronne nozorore hóraf goijjé de tolla. Musolmanor jamaat ól, ísafe Allah formadde, قل للمؤمنين, ó nobi, mumin ókkolore hoi diba de, يغضوا من أبصارهم, tara zate nizor nozorore mikká gore. Musolmanor jamaat ól, añára aziyattún óite wada gorí, incállah mori foijjonto nozorore mikká goijjum de tara Allare hát tuli dahái. Allah kobul gorouk, amin hon. Wazor maze ekkán ekkán cíka foredde. Allah nozorore uor mikká goitté hoiyé náki mikká goitté hoiyé? Mikká nozorore gorí faribá né incállah? Alga maiyafuain ókkol no sai faribá né incállah? Allah bekkúnore kobul gorouk, amin hon. Ek nombor hotá. Dui nombor or maze Allah pak Forwardegar alome formadde, وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن. Maiyafuain zatire hoódde, tuáñra yó nizor nozorore mikká gorí raikba. Musolmanor jamaat ól, ó maa hála ókkol, gom gorí fúni raikba, nozorore hondilla mikká gorí raká foribó sóiya. Maiyafuaindore morotfuainde soónnan zendilla guná, Endilla alga morotfuaindóre yó endilla bela zorurot maiyafuainde soónnan guná. Musolmanor jomaat ól, añárar somazor maze morotfuainde ena hom asé, maiyafuain no sai. Morotfuainde maiyafuain saádde óile aib ói zai, kintu maiyafuainde morotfuain saile aib óne hoó sai. Aib dóre né? Dóre né? No mate. Dóre né? Maiyafuain ókkole cocma sókot diyóre, eddurór maze bazarottún beça ain añçe fán añçi zagói de. Morotfuain ókkolore bari mari mari añçi zagói de, honóki aib dóre né? Musolmanor jomaat ól, hór biyari ókkol góror maze aiyóre endilla, góror bútore endilla añzor maze hór besedde, hór biyari ókkolore sai saire hór kinedde, honókiya aib goré né hoó sai. Ó ma hala ókkol, gom gorí fúni raiban, morotfuainde zendilla niki maiyafuaindóre soónnan háram, endilla maiyafuainde yó alga morotfuaindóre bela zorurot soónnan háram. Aziyattún óite buzí loiban, añí galor fáçattún hoóidde noó, añí hadisor duara dolil di faijjum. Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zomanat huzur pak sallallahu alaihi wasallam góror maze asé. Etukkúnor maze bóle Hozorote Umme Maktum rodiyallahu taala anhu bóle, musolmanor jomaat ól, Allar nobir góror mikká añçi aiyédde Allar nobiye dekílo. Honnúa? Umme Maktum. Ki Maktum? Umme Maktum añdá sahabi. Ki sahabi? Añdá sahabi. Sóge deké né? Ó ma hala ókkol, gom gorí fúni raiban, gom gorí hanot golai raiban. Keén gótna soón, hadisor maze hondilla asé soón. Ene morotfua uggúa zaile mottor hát diyóre soón de, hór biyari zaile mottor hát di hát diyóre hotá hoón de. Ó ma hala ókkol, gom gorí fúni saiban, Allar nobir cíkka ki diyé soón. Onor nozor hóraf goríban, onottún gom fuain no uçíbo. Onor nozor hóraf goríban, one háfeze Kuran banaibálla cesta goródde honódin no óibo. Onor nozor thík goró goi ma hala ókkol, onor feçottún, ó ma hala ókkol, gom gom barik barik háfeze Kuran bair óibo, barik barik alem ókkol bair óibo. Subhanallah, hoón na zai. Hozorot Abdul Kadir Jilani rohmatullahi alai boro buzurgo né naki cóño buzurgo? Eto boro buzurgo ói faijjé de kiyólla hoi fare na? Maar nozororé thík raikkíl, maa forda mozin sollíl, maa Islam dormo mozin sollíl de tolla Allah pak forwardegar alome Hozorot Abdul Kadir Jilanir moto eto boro buzurgo tuli diyé de maar nozor thík accíl de tolla. Subhanallah. Hozorote Bayezid Bustami rohmatullahi alai eto boro buzurgo ói faijjé de kiyólla? Maar nozor thík accíl de tolla. Itihas soón goi, Allah pak forwardegar alome eto boro buzurgo tuillé de Imam Bukhari rohmatullahi alai, maa thík accíl de tolla. Ó ma hala ókkol, morotfuain soónnan onolla, onorálla bela zorurot háram. Bela zorurot morotfuain soónnan ki bái? Háram. Honó zorurot sára, honó maiyafuainde morotfuaindóre endilla saiyé de óile, córiyotor drictite maiyafuaindólla háram. Dolil óilde Hozorote Umme Maktum rodiyallahu taala anhu har górot aiyédde? No mate. Huzur pak sallallahu alaihi wasallamor góror maze aiyédde. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame etukkúnor maze hoódde, "Ó Umme Salma, ó Aisha, ihtajiba, ó Aisha, ó Umme Salma, tuáñra duní zone Umme Maktumottún forda goró, Umme Maktumottún forda gorí táko." En hoiyé Umme Salma rodiyallahu taala anha fusár gorédde, "Ya Rosulallah, Umme Maktum hoódde ibá to añdá sahabi, ibáye sóge no deké, ibáttun kiyólla forda gorá foitto, ibáye to añáráre no dekér?" Ó ma hala ókkol, gom gorí buzíyo, Umme Maktume dekér né? No mate, dekér né? No dekér. No dekér de hísafe forda gorí gorá forer né? Forer né? No forer. Allar nobir zattor maze hoilé, Umme Salma rodiyallahu taala anhaye formadde, "Ya Rosulallah, Umme Maktume to añáráre no dekér, Umme Maktumottún kiyólla añáráttun forda gorá forito?" En hoiyé Allar nobiye formadde, "Ó Umme Salma, tuáñra ena Umme Maktumore, Umme Maktume ena tuáñráre no dekér, kintu Umme Maktumore to tuáñra dekór tolla bóli, hoito fare atikká maiyafuaindór berek siri zaigói fare, morotfuain Maiyafuain sonnan haram. Subhanallah, hon na bái? Maiyafuaindottún uggúa monor berek asé né náki nái? Morotfuain saádde cómot maidé atikká zodi endilla monor birik siri zargói de óile, musolmanor jamaat ól, nizor beçare gom no laibo, nizor zamaire gom no laibo, nizor zamaiye hotá hoóde ín gom no laiyóre, ó mobail lombor loiyóre, fuk fak goríyore hotá hoóde ín gom lagonor harone, góror maidé hoziya óiyore ek din na beçaiyó araibó, ó monku zibá loi íbareyó arai fele. Thík na? Íte rong nomboror maidé hotá hoódde íba biya goríballa hotá hoódde náki moza mariballa hon sai? Moza mariballa hotá hoódde íballa hotá hoi hoiyóre, góror maidé zamar loi hoijja baza de endilla maiyafuain ókkol añárar somazot asé né náki nái? Allah pak forwardegar alamor nobiye formadde, ó Umme Salma, onor Umme Moktume tuáñrare no dekíleyó tuáñra to Umme Moktumore dekór. Ei hísafe tuáñra Umme Moktumottún ki zogói? Luwai zogói. Ó maa hala ókkol, añárar somazor maidé, ehónor maidé, hás goríyore hoor biyari zodi aiyé de óile, otóba oinno ekkán mas biyari, ze hono biyari aiyé de óile, torhari biyari aiyé de óile, toratori maa hala ókkole hát di diyore endilla jinis fottor kine ne hoó sai. Hádis hoiyé de íbattún buzá giyé de hoor biyarir mikká sai faribó na? Faribó né? Ó maa hala ókkol, soóka onora, maa hala ókkole saáka, endilla gorí sailé háfeze Kuran uçíbo né? Abdul Kadir Jilanir moto fuain uçíbo né? Fuain cóitan bóle, fuain de bóle maa bafor naformani goré. Ehón maa bafor naformani fuain cándi gorér né náki no gorér? No mate, gorér né náki no gorér? Maa bafor naformani gorér de fuain ókkol añárar somazor maidé asé né náki nái? Otoso maa bafe añáráre ekka ekka hoctho gorí faiyé né náki beci hoctho gorí faiyé? Hás gorí maye añárálla ekka ekka hoctho goijjé né náki beci hoctho goijjé? Ó ma adoror mare ma, tui sára afon kiyé nai duniyait ma, tui sára afon kiyé nai duniyait. Ó ma adoror mare ma, tui sára afon kiyé nai duniyait ma, tui sára afon kiyé nai duniyait. Mar dilor maidé hoctho no dibálla aijjó ítara erada goijjé de ítara attúri. Allah bekkúnore kobul gorouk, amin hoón. 10 mac 10 din hoctho gorí gorbot rakíli, 2.5 bosór hoctho gorí dut hábali. 10 mac 10 din hoctho gorí gorbot rakíli, 2.5 bosór hoctho gorí dut hábali. E hotá monot fore de ma, tui sára afon kiyé nai duniyait ma, tui sára afon kiyé nai duniyait. Ó ma adoror mare ma, tui sára afon kiyé nai duniyait ma, tui sára afon kiyé nai duniyait. Mar dilor maidé hoctho de asé né náki nái? Musolmanor jamaat ól, gom gorí buzí rakíban. Ehótolla bóliyore, onor maa ókkol zodi forhézgar óiye de óile, maa ókkole zodi cúndor gorí fuain cáin dóre, onor boro alem banaitó mone saádde óile, boro háfez banaitó mone saádde óile, nizor nozororé ki raká foribó? No mate, nizor nozororé ki raká foribó? Nizor nozororé maa hala ókkolore mikká raitó hone hoiyé de? No mate, hone hoiyé de? Allah formadde, nobiré hoitó hoódde, وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن. Musolmanor jamaat, Allar nobiré hoitó hoódde, tuáñra, tuáñr mumenat maiyafuain ókkol zetará asé, tarare ekká hoi dogói nizor nozorgán mikká raibólla. Musolmanor jamaat ól, Allah pak Forwardegar alome arek ayator maze formadde, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Allah pak Porwardigare alome formadde, "Qarna, ó maiyafuain ókkol, tuáñra góror maze thóri táiba, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Zomanaye jahiliyotor maiyafuaindor moto beforda óiyore bair no óiba. Hone hoiyé de bái? Allah formadde, musolmanor jamaat ól, beforda ói solodde óile gunáre ki soóya? Allah pak Porwardigare alom beforda óiyore maiyafuain solodde óile maiyafuaindottún onor hondilla hóraf morotfuain ókkol tuli de, onorare endilla uggúa mesal diyum, ar uggúa mesal diyum de. Fordar sáte táile Allah hoto boro alem maiyafuaindore dan gore deháiyum. Mesal hoó? Duwa. Ek nombor hoiyum de, befordar sáte fuain biyaile fuain hondilla de yián. Dui nombor maze fordat táki fuain biyaile fuain hondilla de yián. Ei jinissan buzáibolla cesta goijjum de. Musolmanor jamaat ól, uggúa maiyafua bóle biya no gorí. Hono mikká biya dito saile zamai no háçer bóli hoiyóre biya no goré, uggúa maiyafua, fordawali maiyafua. Fordawali maiyafua íbaye hoódde añáttun mon mozin ówa foribó zamai. Etolla bóliyóre biya no gorí no gorí táigiyé goi. Musolmanor jamaat ól, ar uggúa morotfua bóle beci forhezgar morotfua, Allahwala morotfua. Íbaye bóle hoódde, añí zodi uggúa endilla forhezgar maiyafua no fai de óile biya no goríyum bóli hoiyóre imam sáhebore zaiyóre hoódde bóle, "Ó imam sáheb, onor hañsé aiyóre hoóidde, one añár uggúa fordawali maiyafua saile faiyó de óile dahái diyó." Maiyafuaye bóle imam sáhebore hóbor fathadde, "Ó imam sáheb, añáre zodi uggúa fordawala endilla Allahwala morotfua faiyó de óile dahái diba." Imam sáhebe bóle tará duni zonore milai dilo. Musolmanor jamaat ól, fordawali maiyafuaye Allahwala morotfuare biya gorí felailo. Endilla maiyafuain ókkol asé né náki nái? Añár théng háli fonná forai diba, añár góttu eçé Kutufalong, dui nombor uçónir hotá. Añára bec báke théng hálir bóli thári. Théng háli táki dehá zaibo. Raitta kiyá samba bandor dhikká duñri, raitta duñri de na. Dinor maze hoçé táki? No mato ba. Hoçé táki? Madarasat táki théng háli. Edin na añára Misabor garit gure sidiya. No mato ba. Waz gori aizar goi de onor garit gure sidiya, no budbar din beinna. Añí onore sinni. Iba ya beinna senso salai de, iba ya to aigiyói de, eçé waz fúnibolla górot tái no fare de, hone loi ainné ho? Hone loi ainné? Allah loi ainné, hone loi ainné? Iba beinna fozor ammá de onora gúmottún uthi sensil neliboi. To aigiyói de Allar Kuranor hotá fúnibolla, Allah kobul gorouk, amin hon. Hé, keén hoito sailam de? Ó, añárar théng hálir maze uggúa maiyafua, añár uñdilla uggúa bou sair. Bou sair di saippé ítarattu uggúa zerfua asé de, íba uwá dibo no fusár goitté di feçaiyí, ó bazi no, biya no goríbo bóle. Hóde kiyá biya kiyá no gorór? Hóde moloi zamai biya goijjóm nái. Hon biya goríbo de bóla? Moloi zamai. Abar moloi zamai yó homor maze 100 moloi sai íbare. Sai de moloi zamai íbar hóbor sai ere no lo bóle íba. Moloi zamai íba hondilla ówa foribó? Forhezgar moloi zamai ówa foribó. Subhanallah hon na bái. Endilla maiyafuain ehón asé né náki nái? Ene durar maze dari cáitte de moloi fuain no loiyum añí. Endilla fonnát gom no de moloi fuain no loiyum añí. Namor waste moloi óiye de endilla moloi fuain no loiyum. Fonnát gom ówa foribó. Allahwala ówa foribó. Ene óiye de óile hala óli óli bolla toiyar asé. Subhanallah hon na bái. Añár uñdi óilde mastor. Awam. Ei hísafe añára ódire biya no goríbo hoiyé de hísafe aní no fari. Yar dhákottu uggúa hotábattir ói zargói. Ei hísafe Allahwali maiyafuain asé né náki nái? Musolmanor jamaat ól, maiyafua íbaye bóle imam sáhebore hoódde, Allahwala morotfuain faiyé de óile biya goríyum. En zettót maze hoilo, imam sáhebe bóle duni zonore zettót maze milai dilo, Allahwala, Allahwali, tará duni zonore milai dilo. Tará duni zon biya goríbar cómot maze maiyafua ziba asé, íbaye bóle demand gorédde, añáre zetodin foijjonto onor biyar maze raiban, etodin foijjonto añáre fordar maze raká foribó. Mori foijjonto fordar rakí farodde óile añáre biya goríba, ar noóile biya gorí no fariba. Gom hotá né hóraf hotá? Omá, e zomanar maze biya goríbar agottú hoó, añáre maze maze Vicks loi za foribó. Hor loi za foribó? Vicks loi za foribó, iba Vicks maiyafua. Ki maiyafua? Vicks maiyafua. Hóde añáre zinzira loi za foribó, iba zinzira maiyafua. Ki maiyafua? Iba zinzira ni, iba Vicks ni. Ki sini? Iba Haccá Bazar zani. Haccá Bazar zani hodún asé né náki nái? Añáre Haccá Bazar loi za foribó, en hoiyóre sensi kari zab gorí ar ari no fari, zamai ókkol loi za né náki no za? Iba gom né boital? No matiba, gom né boital? Boital no né íba? Allah endilla boital maiyafuaindóttu añáráre hefazot gorouk, amin hoón. Endilla maiyafuain asé né náki nái? Maiyafua íbaye dhimán gorédde hondilla? Añáre zodi onottún biya goitto mone saádde óile, añáre sob somoi mori foijjonto fordar raká foribó, subhánallah hoón. Morotfuaye bóle mone mone hoódde, keén buzurgó de dahá zaibó. Toré aññí biya gorí de, thík asé, mori foijjonto fordar maze rakíyum, mani loilam. Eén hoiyóre bóle mone mone raikké de, toré eddin no eddin daháiyum, aññí fordat tákon né kiyót tákos dahá zaibó. Buzurgi hotodin táke dahá zaibó, 5 din táke né, 5 mac táke né, 5 bosór táke dahá zaibó. Eén hoiyóre bóle morotfua íbaye biya gorónor baade morotfua bóle musolmanor jamaat ól, aññí buzáito saidde ki hoi faróni? Fordat táki fuain biyaile ki laf, forda sára biyaile ki gunári daháibolla saidde. Morotfua bóle gunar maze kéti goré, ó bái. Arkanor maze gunat kéti goittó né, no goittó? Eçé guna hoilé kemp kuri rikká za, sai no, ne kemp kuri maze wasot giyé diya, ó bái, ze Bormar dhikká to. Eçé cúndor gorí gór duare sira sira, cúndor gorí kéti félai goijjé, hodúne dán kéti goijjé de, ruwa ruiyé de. Subhánallah hoón. Ítara beci cúkkot kela gas, tottor hoidde bora meçi rakáiye to, dhoóñr dhoóñr kela gas hoidde, goiyom gas uçí giyói, baade ki hoó de onor endilla am gas, rangkui am gas uçí óre góror bari giyói hoidde ítara, ítara cúkkot asé, cúkkot asé hoódde na? Cúkkot nái ítara? Ekka Kutubalang bazar táile musala aforé náki no foré? Musala aforé de na? Etolla añára cúkkot né tará cúkkot? Añára cúkkot, añára kemfor thonor maze, Allah kobul gorouk, amin hoón. Kemfor thon, thík né? Ziyán sai yían odor maze thon hará hoó. Ziyán sai yían tuaile far de yían nameri thon. Musolmanor jamaat ól, gunar maze zamai ki goré hoón sai? Hái félai. Ki goré? Kéti goré. Zamai bóle fottek din gunar maze onor hána loiyóre zagói. Onor hána háñcar maze loiyóre bóle fottek din gunar maze ham goittó zagói. Endilla bouwore fordar raká obostár maze bóle uggúa bacca foida óilo. Fordat táka obostár maze uggúa ki óiye? Bacca foida óilo. Yar baade bóle musolmanor jamaat ól, bacca zettór maze ar uggúa feçor maze óilo. Etodinor maze zamaiye hoódde, ó folanar ma, ó folanar ma, aziyattún óite onor hañsé ekkán rikuwes gorídde, fottek din bát hodún loi zaidde óile gunar maze onor duñjja óite óite salon bacá zagói de, etolla bóli aziyattún óite onor hañsé ekkán dorhasto gorídde. Añár báttun ekká duñjjar thaimor maze gunar loi zai diba, beci cukuriya óibo. Haré loi zaito hoiyé de? Añárar Bormar maze, Arkanor maze, onor endilla bout beçiyain de gunar maze bát loi zaito né náki no zaito? Musolmanor jamaat ól, maiyafua íba hoódde bóle thík asé, cámiye zettór maze hoilé loi zaibálla toiyar así. Eén hoiyóre bóle musolmanor jamaat ól, fottek din duñjja bóle gunar maze bát loi loiyóre zai. Hone? Bou. Musolmanor jamaat ól, eçé zaiyóre ham horos no goríto, báttun loi zaiyóre diyóre aái zaitoi. Aibar cómot maze fote gaçe manúic ókkolor loi matamati goríto, endilla golfo solfo gorí gorí tákito. Musolmanor jamaat ól, oddók forda maze ar oddók beforda. Endilla obostár maze bóle maiyafua íbattún Allah aró uggúa sontan dan gorílo. Hoiye? Foóillar gó ful fordar obostát. Ful kiyór obostát? Fordar obostát. Dusára uggúa oddók forda, no mata, ar oddók beforda. Ó ma hala ókkol, gom gorí buzí raiban. Fordar obostár maze fuain sáin oddó óile keén laf óde buzí faribán. Musolmanor jamaat ól, ar hotodin baade ar uggúa fua zettór maze feçot óiye bóle zamaiye hoódde bóle, fottek din to bát loiyóre aiyó, cukuriya, alhamdulillah. Aziyattún óite gunar maze onottún gouror fuañti cúndor gorí ham gorá foribó. Eén hoiyé de bouwe hoódde bóle thík asé. Aziyattún óite onoré help goríyum, modot goríyum bóli hoi. Gunar maze bóle fua feçot táka obostár maze gour ókkolor fuañti ore burha kúli felaiyóre gouror fuañti ham gorá cúru gorílo. Endilla dhairek beforda ói giyói de cómot maze bóle Allah pak Porwardegare Alom maiyafua íbare bóle aró uggúa sontan dan gorílo, ehón houwa óiye hoó sai. Houwa? Uggúa ful kiyót óiye? Onorá to háziri diya foribó. Ful kiyót óiye? Ar uggúa adá kiyót? Adá fordat, adá Befordat. Ar uggwá ful kiyót óiye? Monot táibo na? Musolmanor jamaat ól, tinnúa zettót maze fua óiye goi. Tinnúa fua óiye de cómot maze maiyafua fordat asé né náki befordat giyé goi, hoón sai? Befordat zonor baade zamaiye hoódde bóle, "Thík asé, ó folanar ma, ó folanar zi, tui no hoóli de biya goríbar age fordar maze tákile tor fúañti tákim, ar noóile no tákim. Eén hoóli de ehón to befordat neri giyé goi, fordattún bair ói giyé goi de, tor buzurgi hoçé giyé goi, tor buzurgi to futtúc giyé goi." Eén zettót maze hoóilo, maiyafuaye hoódde bóle, "Thík asé, añár gán ehón cúru óibo, buzí faribá." Maiyafuaye hoódde bóle, "Hóde aññí ekkán ham goijjúm, tuáñttún gal no kúla foribó." Ki no kúla foribó, hoón sai? Mató na, ki no kúla foribó? Gal no kúla foribó. Aññí uggwá ektin goijjúm de cómot maze tuáñttún no mati táka foribó. Aññí góror maze sul tul eri diyóre bilak dóri hañdí dóile fuain sáin de za goríbo gorók, tuáñttún nizam mari táka foribó. Yar baade buzí faribá fordat táile ki laf, forda sára óile ki gunári. Yar baade buzí faribá. Musolmanor jamaat ól, eén hoiyóre bóle, fuain tinúa bóle fonnát giyói de cómot, góror maze bóle musolmanor jamaat ól maiyafua ibá sul tul eri di felaiyóre, fua cóñçowa, onor borowa górot aiyér de cómot maze bóle bilak dóri dóri hañder. Nizor ma hañdile fuain sáindottún bordac óiye né? No mate, bordac óiye né? Nizor ma sogór maze faní dekíle fuaindottú bordac óiye né? Musolmanor jamaat ól, hañder de cómot maze bóle fua dhoóñr uggwá góror maze ailó. Góror maze aiccé mattor bóle fua dhoóñr uggwá ki fordar obostát óil náki befordat óil, hoón sai? Fordar obostát óil de fua zibá asé, ibá uwá bóle góror maze aiccé mattor fuaye fusár gorédde, "Ma, onor sogót kiyólla faní dehá zar?" Eén hoiyé de bóle mare, maye hoódde bóle, "Fuar fut, tor bafe aziya añáre beci mara dóra goijjé de tolla beci hañdir de." Fuaye eén zettót maze hoóile bafore matito hoiyé né náki nizam mari táito hoiyé, hoón sai? Nizam mari táka foribó, mati no faribó. Etukkúnor maze fua dhoóñr uggwá zibá fordar obostár maze óile ibáye hoódde bóle, "Ó abbu, mare, añár mare kiyólla maijjó de, endilla maronnán gom noó." Allah pak forwardegare alome Kuranor maze hoiyé de, agottún endilla maiyafuain de hóraf ham gorédde óile, honó hosúri gorédde óile agottún buzáito hoiyé, waz goríbolla hoiyé. Toóu zodi no manedde óile yar baade bisan sira goríto hoiyé, yar baade no manedde óile no façe fán, no bánge fán, muk sai no mariyóre, 3 bosóijja zolir haim loiyóre maitto hoiyé de. Ó abbu, foilla cúruttún maijjó de yían tuñí oforad goijjó, ar honódin endilla no goríba. Ó abbu, endilla goríle Allah beci naraz óibo, eén hoiyóre bafore buz dilo. Yar baade mar hañsé zaiyóre hoódde, "Ó ma, ónoré yó buzáidde, atikká baba no buzí maijjé de ri, thík asé, gom ói zogói. Añár baf loiyóre, óne loiyóre gom ói zogói, endilla hañdi hañdi no tákiyo. Allah ónorar duní zonor songsaroré cúndor gorí douk, Allah kobul gorouk." Endilla hoiyé de fua honnúa aiyé? Dhoóñr uggwá aiyé. Hon obostát óiye ibá? Fordar obostát. Gom hoiyé né hóraf hoiyé? Hoiyé de yían Kuran hádisor uldha óiye né muwafek óiye? Muwafek óiye. Kuran hádisor loi mille de no? Gom hoiyé né hóraf hoiyé? Gom hoiyé. Yar baade bóle tar foddin ó sul tul eri diyóre hañdá cúru gorílo. Tar foddin bóle fua maijjé aiyé de cómot maze zettót maze sul tul eri diyóre hañdá cúru gorílo. Etukkúnor maze fua maijjé aiyé fusár gorédde, "Ó ma, óne kiyólla hañdor, ónor sogór maze kiyólla faní dekír?" Eén zettót maze hoóilo. Maye hoódde bóle, "Ó fut, tor bafe aziya añáre beca beci mara dóra gorílo. Ó fut, etolla bóliyóre hañdir de." Eén zettót maze hoóilo. Maijjá fua zibá asé, ibá fordar obostát óiye náki adá forda, adá beforda? Adá forda, adá beforda óiye de fua ibáye hoódde, "Hone toré maijjé de?" Eén bóli hoiyóre baforé zedún galali gorá foré edún gorí baade, cúdu mattor bóle maronnán baki accíl, zedún galali gorá foré gorí felaiyé. Eddurót buz diyé né náki hañdai galali goijjé? Hañdai galali goijjé, no mare eni. Marar baf gorí felaiyé, marar ki gorí felaiyé? Baf gorí felaiyé. Musolmanor jamaat ól, tar foddin zettót maze óilo, Óde óde maye bóle sul tuli diyóre bilak dóri dóri hañdedde cómot maze fua zibá befordar obostár maze óiye, gour ókkolor loi gofi gofi óre ham goijjé de cómot maze óiye. Fua ibá bóle fonnáttun aiyér de cómot maze, maa zettót maze sul tul bisai diyóre hañder, etukkúnot maze fua cóñço báiye hoódde bóle, "Ó maa, tui kiyólla hañdódde, tor sógor maze kiyólla faní dekír?" En zettót maze hoóilo, maaye hoódde bóle, "Ó fut, tor bafe aziya añáre añcca zuk maijjé de, étolla sógor faní neeledde." En hoiyádde bóle fua cóñço báiye, honda hoçé sa, ekkú barir maze matá sáhar gorí félai maijjé babare en hoói, honda loi zaiyóre bóle maitto zadde cómot maze maaye dóri félai. Maaye dóriyóre hoódde bóle etukkúnot maze, "Ó folanar baf, buzí faijjó né yá, fordar obostát óiye de fua ibáye, tuáñre yó buz diyé, añáre yó buz diyé, adá forda, adá befordar obostát óiye de cómot óiye de fua zibá asé, ibáye maronnán baki accíl de, zaá galali gorá for taá galali gorí félaiye. Ebbe befordat óiye de ibáye aziya aññí no táitam, tuáñr matá sáhar gorí félaito. Buzí só goi, fordar obostát óile fuain ki laf, fordat tákile ki laf, fordat no tákile ki laf. Ó maa hála ókkol, onorá zetará beforda endilla bazarot zaiyóre ene muk tukeri diyóre solafira gorón, endilla alga furuc fuaindór loi mata bula gorón, thet fit ór gat diyóre rasta boiçá añça uça gorón. Ó maa hála ókkol, onoráttun fuain óibo de un ki Abdul Kader Jilanir moto fuain óibo, un ki Bayezid Bustami rahmatullahi alaihir moto fuain óibo, un ki onor Imam Bukhari rahmatullahi alaihir moto fuain óibo, in ki onor Imam Ahmod ibne Hambal rahmatullahi alaihir moto fuain óibo, naki Abu Jahelor moto maa bafor naforman fuain óibo, sinta gorí sai faribán. Thík na? Etolla maa hála ókkolottún forda gorá foribó né naki no foribó? Maa hála ókkolottún forda gorá foribó né naki no foribó? Musolmanor jamaat ókkol, gom gorí buzí rakíban, maa hála ókkol thík óiye de óile somosto somaz thík, thík na? Maa hála ókkol góror maze fuain sáin, onor 7 bosór óite óite fuain sáin fonnát no za, 3 bosór 4 bosór óile fuain íne alif ba ta ta hoilé cíke né naki no cíke? No mate, cíke né naki no cíke? Ehón añárar maa hála ókkol góror maze fuain sáindore cíka né? Ki cíkaibo? Maa hála ókkolore cíkaite hoilé alif, ba, ta, ta, en hoi cíkai no fare to. Cíkai de góror maze fúnilam de, añár uggúa mani eganar bútore fúnilam de, alif ba ta cíkaite hoiyar de, keén hoi cíkar? Alif, ibá alif niki? No mate, ibá alif né? Eçé moktobor maze, bout moktobor maze deikkiya. Moktobor úzure fuaindóre fonná forar, moktobor úzuror muúntun fua íbaye alif ba forar de hondilla. Alif, ba, ín ki? Éilla gorí fonná fori Kuran buzí faribó na? Kuran fori faribó na? Ibá alif niki? Alif. Ibá ki bái? Alif. Ba, ta, ta, ene na. Alif hoilé de ibá ki hoilé de hoiddé. Ibá ki fonná foijjé de hoiddé, añí buzí no faillám de ibá. Allah añárar maa hála ókkolore hefazot gorouk, amin hoón. Hozorot Abdul Kader Jilani rahmatullahi alai eto boro buzurg ói faijjé de maar mehénnotor maiddome. Har mehénnotor maiddome? Maar mehénnotor maiddome. Ó maa hála ókkol, onorattún cesta gora foribó. Nizor fuain sáindore zodi onorattún boro alem banaito mone sai, boro háfez banaito mone sai, boro muháddis mufassir banaito mone sai de óile, górot tákite óite fuaindóttun alif ba ta sa loiyóre, onor Kuranor awaz loiyóre, hádisor awaz loiyóre, endilla islamik awaz loiyóre, onorattún fuain sáindore awaz kúla foribó, fuaindóre gail loiyóre awaz no kúlaiban. Abdul Kader Jilani rahmatullahi alair maar moto nizor fuare gura táite óite goza loiyóre alif ba ta ta cíkaiban. Subhanallah. Ehón góror maze goza banaite cúbida na ocúbida? No mate ká? Cúbida na ocúbida? Goza banaite onor sim kardor maze zaile beci dito saá de ki? Ata moida, thík na? Ar ekkena gorí ore tel uggúa barai dona, hodin uottú mana. Kiyottú mana? Uottún mana, muk uzu no saá to. Ebe no saá de gom de. E de de un ki morot fuain naki maiyafuain? Maiyafuain ere forda torda nai. Gorí boi tákibo de, bútor dikka gorí ore ya, uggúa tel barai dona, din haribo hodin uottú mana. En ho. Ói, thík asé, uottú mana óile mana ari. Hode moida lona bec gorí. Boital horí ar moida loito ho, ene háli. Ki loito no ho, tel uggúa bec gorí loito ho na no ho to. Ki loito ho de goza, moida loito ho. To moida aniyóre góror maze moida ín loiyóre, cúndor gorí fuain sáindore alifor dikka uggúa banai uzu goríyóre. Ó fut, ibá alif. Ibá tore di felaiyum, 10 bar alif hoó foribó. En hoile fua íbaye 10 bar alif hoibo na naki no hoibo? No mate ká? Lendaiya íte, fetthaiya íte, cínnagu íte, 10 bar zagar maze 20 bar hoiyóre alif ibá hái felaibo na naki no felaibo? Imam Hozorote Abdul Kader Jilani rahmatulláhi alair maiyé yó Abdul Kadir Jilani rahmatulláhi alaire goza ekkánore alifor dhíkka gorí banaiyóre dito. Ó fut, ibá alif, 10 bar alif, hotor ibá di felaiyum. Abdul Kadir Jilani rahmatulláhi alai 20 bar hoiyóre alif ibá loiyóre háyat cúru goitto. Subhanallah, hon no? Goza loi alif banaito adoror ma zononi Abdul Kader Jilani. Fúinno na? Goza loi alif banaito, ibá ki cúru goijjé de? No, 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 waz bondó gorí di felaiyum. Ónor diya bondó goró. Hone hoór diba? Yá nasta hone dito hoór de? Notun ham kiyólla goró? Añí eçé waz gorí, muhosto waz gorí niki? Ami sáb, añí onor hotá buzái no fari, malla, añí muhosto hotá hoi no faijjum to onor eçé. Abdul Kadir Jilani rahmatulláhi alair ammaye ekka ekka bail diye naki beci bail diye? Goza loi alif banaito adoror ma zononi Abdul Kader Jilani. Moida loi loi banai dito alif ba ta sa. Moza moza goza hábito, ó fut fonná za, to ekkena fonná za. Bail di de hoçé di feçáiye de? Bail di de hoçé di feçáiye de? Hene asól ói ne? Lenda tarare, beinna fozor maze dua gorí urum dile de zagói naki no zagói? Muri dua gorí dile unore uggwá uggwá loi háibo de, direct uggwá uggwá goni goni háibo. Ar moktob maze ere zodi honikka kuzor dóre, no diyum en hoó, eçé to mariyóre eçé hala raké naki no raké? Eçé to cín ikká mare de batiya, engori mare de, eçé to sob somoi hala táke to, eçé hala ói táibo. Kiyá? Cín ar dua mare dua. Honikka no diyum, to ende na ara háile no dodde en hoi. Dua gorí muri dile de zagói naki no zagói? Abdul Kadir Jilani rahmatulláhi alair maye engori bail diyóre elom foráiye de, tolla toiba Abdul Kadir Jilani boinne, subhanallah hon. Moida loi loi banai dito alif ba ta sa, moza moza goza hábito, ó fut fonná za, to ekkena fonná za. Hosto gorí cíka fore elmo hadis Kurani, ar Abdul Kader Jilani. Moida loi banai dito adoror ma zononi Abdul Kader Jilani. Thík na? Etolla ma hala ókkol thík óile fuain thík óibo. Fuain thík óile somaz otometik thík ói zaibo. Thík na bethík hoó? Ehón fuainde keén goré de? Góttu neeliyóre sika kélaibo, fattór kélaibo. Onor ki hoó de? Zeto dhoilla asé bekkín kéla. Ekká goríyóre alhamdu foitté óile fori no fare. Thík na? Góror maze fuain inore dóri rakíyóre, fuaindóre zodi ma bafe ki cíkaito bóli, endilla maye hoódde góror maze boi tákile, boi táka obostár maze Kuran hádis cíkaile faribó né naki no faribó? Alhamdu cíkai felaile, íbar uore boddi ite aró fañs só sura cíki faribó né naki no faribó? Allah pak forwardegar alome añár ma hala ókkolore buzí buzí amol gorí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoó amin. Etolla ma hala ókkolottún fordat táka foribó, sob somoi fordar maze gorí táka foribó. Hoto góttu baire no faribó? Góttu baire no faribó niki? Allah pak forwardegar alome formar, baire faribó, hoñtte faribó? ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Allah formar de góttun baire no faribó. Ói faribó hoñtte, hoóde zomanaye jahiliyotor maze maiyafuain ókkol zeén niki كاسيات عاريات مميلات مائلات, hoor findí lendar moto gorí baire to, en gorí bair no ówa foribó, fordar sáte bair ówa foribó. Mufassirine keram ókkole formar de, hono maiyafuaindottún zodi góttun bair óito mone sai, góttun bair óiyore boro górot zaito mone sai, góttun bair óiyore sasar górot zaito mone sai, góttun bair óiyore mamur górot zaito mone sai, góttun bair óiyore óur górot zaito mone sai, endilla zodi hono maiyafuaindottún zorurotan góttun bair ówa foredde óile, ek sáte fañssán corto maniyóre góttun bair ónnan jaiz asé. Hoán? Mato na, hoán? Hoán? Fañssán. Ma hala ókkol góttun bair ói faribó né? No faribó? Faribó né? Faribó. Hoán corto? Mato. Hoán corto? Fañssán corto. Ek nomboror maze muhaddisine keram ar mufassirine keram ókkole formar de, ek nomboror maze forda gora foribó. Ek nomborot ki gora foribó? Yar agottú arekkán asé, yián hoi felai. Ek nomboror maze cómir ejazot lowa foribó. Har ejazot? Dhoóñr gorí mato. Har ejazot? Cómir ejazot. Musolmanor jamaat ókkol, Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha házzer fua. Huzur sallallahu alaihi wasallam zere fo. Fatema rodiyallahu taala anhare orot donor baade Allar nobittún bóle beci fet furer. Ó murubbi ókkol, onora hoi fariban, nize zodi zerfua orot diye de óile hondilla fet fure nize buzi fariba. Zerfuaine orot dile ekka ekka fet fure naki beci fet fure? Allar nobittún fet furer de bóle musolmanor jamaat ól. Ó ma hala ókkol, gom gorí buzi raiban, gom gorí funi raiban. Camir ejazot hondilla, zorurot hondilla, dorkari de buzi fariban. Allar nobittún fet furer de tolla buli ori. Allar nobi bóle Ali karramallahu wajhahur góror maze aiyóre hoódde, "Ó Fatema, onolla beci fet furer de tolla buli ori, onore añí naiyor golaibálla buli aiccí de." En hoiyóre zettót maze Fatema rodiyallahu taala anhare hoilo buli, Allar nobire hoódde bóle, "Ya abbajan," hoódde, "onor zamai ehón góror maze nai." Ali hoçé nai? Ali hoçé nai? Allar nobiye sáte sáte hoódde, "Ó Fatema, thík asé, añár zamai Ali zettót maze górot nai, Alir ejazot sára tui Fatemare naiyor nizaibálla añí nobittún udda pawar nai." Buza giyé tóile camir ejazot sára maiyafuain góttun bair onnan jayez nai. Camir ejazot sára góttun bair onnan jayez asé né? Nomate jayez asé né? E hotálla buli ore camir ejazot laibo ek nombor góttun bair óibolla. Ín gom gorí mone raikkán, házir loi maiya abar. Dui nombor maze camir ejazot faiyé de óile forda gora foribo, ki gora foribo bái? Mato na, ki gora foribo? Forda gora foribo. Islamik torikaye forda gora foribo. Musolmanor jamaat ól, forda kiyólla gora fore de hon sai, somazor maze forda kiyólla gora fore de? Morotfuaindor nozor maiyafuaindor mikká no zaibálla forda gora fore de. Thík né bethík? Ehón añárar somazor maze maiyafuain ókkole ziín forda gorí, ziín endilla burha gadde, burha ínor dara morotfuaindor nozor maiyafuaindor mikká zade né naki no zade hon sai? Zade né no zade? Zade. Ó mari, ín ki cúndor burha gadde beça, maliyan thík asé ya, hoó né naki no hoó? Hoó né naki no hoó? Ín onorar ikkár guno no hoilé no hoó de, Abdul Kader Jilanir hála to bái endi, ikkár guno hoó ba. Hoó né naki no hoó? Hoó, kiyólla hoiyé de? Burha tight fit gadde de né naki dhulluila gadde de tolla? Tight fit gadde de. Añí buzi no fari de kessú. Añí ma hála ókkolor obosta buzi no fari de. Ó ma hála ókkol, onorar fokkottún honikka juab doinna táile juab dite aái fariban. Burha kini baade abar hólibar duanot loi zaiyóre keñdor yíanttún siyon kiyólla goijjó de, añáre ekkán gorí juab di fariban honikka? No mate. Juab di fariban honikka? Hono ma hála ókkole juab di faille, hono zamair áta otóba fuaindor áta añár hañsé juab di feçó. Juab di feçó añár hañsé. Honikka juab di faribo na? Kiyólla buli ore, ke onor, keñdore siyon goillí de. Céc gorí dite hoódde na? Céc gorí dite hoódde na? Yián mane céc gorí dite hoódde re. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ar din aile ar gin bakigin hoiyum incállah. Ar 11:30 baze fán hoito hoile eni. Uzure.